غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. آمين. وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jemaah Masjid Al-Mukminin rahimakumullah. Alhamdulillah, pada subuh ini Allah masih memberikan kemudahan kepada kita bersama untuk bisa melaksanakan salat subuh berjamaah. Kemudian sama-sama kita berniat iktikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga Allah selalu membimbing hidup kita untuk menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة، آمين. إلى أن قال مسائل في جمع التقديم. Kemarin pembahasan kita masalah jamak takdim. Oh, kemarin masalah qasar masih. Kemarin masalah qasar. Nah, ya. Masalah qasar. Jadi شروط القصر. Jadi ada beberapa syarat-syarat qasar. Kemarin sudah dibahas ada beberapa poin dari syarat qasar, di antaranya kemarin itu أن يكون سفره مباحا, bahwa perjalanannya itu dalam keadaan perjalanan nang mubah. Tidak boleh mengqasar salat kalau seandainya perjalanannya itu karena untuk maksiat. Lalu maksiat kemarin dibagi tiga, عاص بالسفر، عاص في السفر، عاص بالسفر في السفر. Nah, itu ada orang yang memang perjalanannya itu dimulai memang untuk perjalanan mubah, boleh, ternyata dia setelah itu berbuat maksiat di tengah perjalanannya. Ini masih boleh dia mengqasar sembahyang. Nang tidak boleh itu عاص بالسفر، عاص بالسفر. Orang nang memang perjalanannya itu hanya semata-mata untuk berbuat maksiat. Nah, maka itu kada boleh di dalam mengqasar sembahyang. Poin yang keempat, كون سفره لغرض صحيح, bahwa perjalanannya itu memang tujuannya benar. كالتجارة, seperti perjalanannya itu untuk perjalanan. خرج به إذا كان لغير غرض صحيح كالسياحة لرؤية بلد وتنزه بدون نية صالحة. Nah, jadi perjalanan nang dikatakan orang nang boleh mengqasar sembahyang itu tujuannya benar. Seperti berdagang, itu benar. Keluar pada permasalahan di sini adalah إذا كان لغير غرض صحيح. Bila orang berperjalanannya itu tidak ada tujuan yang benar. كالسياحة, seperti siahah. Siahah itu melancong. Nah, seperti melancong, tur, لرؤية بلد, melihat-lihat negeri orang atau melihat-lihat kampung orang, وتنزه, nah, berkunjung sana, berkunjung sini, بدون نية صالحة, tidak ada niat nang soleh, tidak ada niat yang bagus. Nah, maka ini dikatakan juga orang itu bisa tidak diperbolehkan untuk mengqasar salat. Yang kelima, كون سفره مرحلتين, bahwa perjalanannya itu harus dua marhalah. طويلا. Jadi marhalah, dua marhalah ini panjangnya, bukan bakuliling-kulilingnya. Hanya kan kayak orang mungkin lah, kayak seperti tukang pos atau seperti tukang paket atau seperti sales tuh kuliling-kuliling di Banjar aja gin pai bisa dua marhalah nih tuh. Jadi yang dimaksud dengan dua marhalah di sini adalah tawilan, panjangnya, panjangnya perjalanan itu. Ma yusawi 16 farasakhan. Nah, dua marhalah itu sama dengan 16 farsah. Satu farsahnya itu 3 mil. Satu milnya itu 4.000 kaki. Maka dua marhalah itu sama dengan 82 kilometeran takriban. Jadi diperkirakan kurang lebih 82 kilo. Nah, ini. Nah, ini dikatakan kalau perjalanan sejauh ini orang sudah boleh mengqasar sembahyang. Tapi tadi itu tawilan, panjangnya, bukan apa, keliling-kelilingnya itu, Pak. Nah, itu kan kalau kita di Banjar ini sebenarnya panjangnya tuh kurang lebih misalnya 15 kilo, cuma mun bakuliling-kuliling, 10 kali mengulilingi nang 15 kilo itu 150 atau 100 kilo lah paling kahada banar. Apakah boleh mengqasar sembahyang? Tentunya tidak boleh. Jadi jarak tempuh panjangnya itu 82 kilo. Kemudian mujawazatul balad wa takunu bimujawazatis sur fil baladi al musawwar wa bimujawazatil umran fil balad ghairil musawwar. Nah, lalu pulang perjalanannya itu harus melewati balad. Balad itu kampung. Kan orang Arab tuh kan ada model satumpuk kampung, lihat jauh pang, lihat banyak tuh baik banyak jua ai. Kalau kita pada pas itu, oh, ini setumpuk kampung, senyumnya serumpun lah. Nah, dia harus keluar daripada kampung itu. Atau jakanya ibarat kita itu di sini wa takunu bimujawazatis sur. Jadi dia harus melampaui pagar. Pagar di negeri itu, ya perbatasan kota lah bahasa kitanya. Al-musawwar, nang ada kandangnya, nang ada pagarnya, atau bimujawazatil umran, yaitu melampaui sudah batas bangunan-bangunan rumah nang ada di balad itu atau nang ada di kampung itu, itu sudah kita lewati. Atau jakanya kita di Banjar ini ya sudah melewati batas Pal 6. Nah, itu kan antara batas kota dengan kabupaten itu ada pintu gerbangnya. Nah, jadi harus melewati itu. Lalu melewatinya tuh siapa? Nah, ada ulama dahulu tuh menyatakan melewatinya itu ya kira-kira kalau kita sudah pergi itu kada tapi kelihatan lagi lah. Kayak ke Gambut mungkin itu sudah kada kelihatan lagi. Nah, itu sudah melampaui itu. Mun nang masih di rumah aja mangkasar, berarti itu masih belum berperjalanan lagi, Pak. Yang ketujuh, al-ilmu bijawazil qasri syar'an. Nah, dia harus memiliki ilmu, artinya ada ilmu nang membolehkan mengqasar secara syar'i. Walau ra'an nasa yaqsuruna faqassara ma'ahum jahilan bijawazil qasri fala tasihhu salatuhu. Nah, kalau dia melihat orang rami pina mengqasar sumbahyang, misalnya nih, misalnya sidin di mana gitu nah, singgah di mana, masjid mana, pina rami orang pina mangkasar sumbahyang, faqasara ma'ahum jahilan. Lalu sidin ini umpat jua mangkasar, tapi jahilan, kada tahu ilmunya, baumpat aja gitu nah. Nah, itu kada ngerti dengan masalah ilmu qasar. Kada mengerti tentang masalah bijawazil qasr, diperbolehkannya mangkasar sumbahyang, fala tasihhu salatuhu, maka salatnya kada sah. Nah, jadi kita harus tahu bujur tentang ilmu di dalam mangkasar sumbahyang itu. Yang kedelapan, dawamus safari ila tamamis shalah. Nah, jadi mudawamahnya perjalanan itu sampai kepada sempurnanya salat. Jadi kita itu masih dalam perjalanan sampai sempurnanya salat. Ai ila nihayatiha, atau sampai habisnya. Falau aqama fi asnaiha aw nawa al iqamah fiha fa alaihi itmamuha. Nah, kalau seandainya dia di tengah-tengah sumbahyang itu ada terdetik di hatinya atau berniat di hatinya, oh, rasanya handak bermukim aja di sini, handak bertinggal aja di sini. Nah, itu mukim ngarannya handak bertinggal, maka hendaklah dia mengerjakan salatnya dengan secara sempurna. Tidak lagi dengan mengqasar. Kalau ada terdetik artinya hendak bermukim. Mukim itu kan tinggal ngarannya. Misalnya kita pula ke hulu sungai, kan keluarga, ada urusan sedikit nang diurus. Ternyata sehari itu jua sudah selesai. Lalu jar sidin, daripada bulik, baik aku batinggal ha di keluarga nah. Mumpung sampai di hulu sungai ini, ke sini lagi awam lagi, baik bermukim ha di sini, selajur silaturahmi ke sana kemari. Nah, ketika kita niat mukim itu, itu kada boleh lagi kita mengqasar sembahyang. Mengqasar ni baiklah. Orang kita kadang-kadang memahami qasar sembahyang tu hinggal dengan jamak, kebanyakannya itu. Orang kita memahami, bila sudah mengqasar, menjamak. Inya ada nang mengqasar aja kada menjamak. Misalnya sampai di Masjid Rantau misalnya, sembahyang sini di situ mengqasar saja. Usalli fardha zuhri qasran lillahi ta'ala. Aku sembahyang juhur qasar karena Allah Ta'ala. Jadi digawe juhur dua rakaat, tapi kada menjamak sidin, bisa jua nitu. Kena pulang sampai asar, gawi sini pulang, usalli fardal asri qasran lillahi ta'ala. Aku sembahyang qasar dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, itu qasar jua. Ini ada jua qasar tu langsung jamak, qasar jamak ngarannya. Nah, itu. Kalau qasar jamak itu kan langsung ada qasar, karena ada jamak takdim, ada jamak takhir. Jadi bilanya sudah nang menggabung tu bisa jua usalli fardha zuhri qasran majmu'an, mengqasar lawan menggabung. Nah, itu. Nah, bisa qasar saja boleh jua, qasar lawan gabungannya juga boleh. Nah, itu. Cuma kebanyakan orang kita menggawi itu qasar dengan jamak. Jarang orang menggawi nang qasar saja. Qasar itu kan dua rakaat aja. Tapi inya kada menggabung, juhur juhur aja, asar asar aja, isya isya aja. Nah, itu. Kemudian, nah, jadilah mudawamus safar ila tamamis shalah. Jadi mudawamahnya, kontinunya perjalanan itu sampai sempurna bujur sembahyang. Salatnya itu bujur sudah sempurna atau sampai ke puncaknya. Kalau dia falau aqama fi asnaiha, kalaulah dia berniat bermukim di tengah-tengahnya, maksudnya di tengah salat, au nawal iqamata fiha, atau dia berniat bermukim pada salat itu, fa alaihi itmamuha, maka hendaklah dia menyempurnakan salatnya. Nah, begitu misalnya usallinya tadi sudah mengqasar pang, niat handak mengqasar, usalli fardha zuhri qasran lillahi ta'ala, Allahu akbar. Lalu terbetik rasa handak baubahan. Baik kada jadi bulikin hari ini, jar sidin, aku handak memukim aja dah. Handak melangi kai, nini, acil, dan lain sebagainya. Ya. Lalu karena ada niat nitu, lalu sidin kada jadi anu, handak bulik. Nah, lalu sumbahyang yang diniatkan sidin handak mukim di tengah-tengah salat tadi, walaupun sudah teniat qasar, maka dia hendaklah mengerjakannya secara sempurna. Nang tadinya dua jadi empat. Nah, itu. Yang kesembilan, niyatul qasri indal ihram. Beniat kasarnya itu ketika takbiratul ihram. Falau nasiya lazimahul itmam. Kalau beniatnya kada ingat, nah, itu. Padahal ni handak anu pang, jar sidin handak musafir pang, handak mengqasar sumbahyang. Pas waktu beniatnya itu, misalnya, Allah, aku sumbahyang fardu juhur, nah, aku sumbahyang fardu juhur lillahi ta'ala. Berarti kada ada qasar toh. Aku sumbahyang fardu juhur. Nya memang orang kita ni pailah, apa, usalli itu nah masih apa, masih sedikit kada mantap banar. Orang kita tuh biasanya kalau sudah usalli itu dibuat rakaatnya. Nah, itu ya, usalli fardha zuhri arba'a rakaatin. Nah, aku sumbahyang juhur ampat rakaat. Nah, benar. Sebenarnya ini aku sumbahyang fardu juhur lillahi ta'ala gin sah ai. Pasti juhur tuh ampat, kada mungkin dua. Bila dua tuh kecuali mengqasar. Aku sumbahyang fardu juhur qasar. Nah, udah qasar tuh berarti dua. Nah, misalnya sidin ini beniatnya usalli fardha zuhri lillahi ta'ala, atau usalli fardha zuhri lillahi ta'ala, atau adaan lillahi ta'ala. Berarti sidin kada ada mengqasar niatnya, tapi di tengah-tengah sumbahyang sadar, ah, ini kan handak perjalanan nih. Nah, bila sidin taniat nang kaya itu, maka sumbahyang itu hendaklah dikerjakan dengan secara sempurna. التحرز عما ينافي نية القصر في دوام الصلاة، كنية الإتمام، أو شك في نية القصر، أو نوى الإقامة أثناء الصلاة، ففي هذه الحالة يجب عليه الإتمام، كما قال صاحب صفوة الزباد. Jadi menjaga bujur nih untuk meniadakan niat kasar di dalam في دوام الصلاة. Memelihara terhadap menafikannya niat kasar atau meniadakannya niat kasar selama sembahyang itu. Seperti berniat itmam. Nah, itu jangan sampai ada berniat, ada handak sembahyang secara sempurna. Jadi mun sudah kasar bujur-bujur sampai tuntung sembahyang itu memang hati ini untuk kasar. أو شك في نية القصر, atau dia ragu di dalam meniatakan kasar. Nah, أو نوى, nah bila ragu jua kada kawa jua ai. أو نوى الإقامة أثناء الصلاة, atau ada terniat, terdetik niat di tengah-tengah sumbahyang handak iqamah. ففي هذه الحالة, maka posisi atau kondisi yang demikian, يجب عليه الإتمام, maka wajib dia menyempurnakan sumbahyang. Berarti kada sumbahyang kasar. Jadi mun handak sumbahyang kasar itu jangan ada terdetik handak sumbahyang sempurna. Jangan ada terdetik keraguan di dalam mengkasar sumbahyang. Jangan ada terdetik niat handak iqamah. Nah, itu. Bila ada itu kepingin handak ragu, rasa kasar, rasa kada, rasa musafir, rasa kada, misalnya rasa bulik, rasa kada, atau iqamah, atau berdiam. Nah, itu kada kawa itu. Maka harus dikerjakan dengan secara sempurna. ألا يقتدي بمتم في جزء من صلاته, bahwa dia tidak mengikuti dengan orang nang sumbahyang sempurna di bagian salatnya. Nah, ini untuk mazhab Syafi'i, baik, kalau mazhab lain boleh. Jadi ألا يقتدي, bahwa dia tidak berjamaah atau tidak mengikuti بمتم, dengan orang nang sumbahyang sempurna, في جزء من صلاته, pada bagian daripada salatnya. أي لا يصلي القاصر خلف المتم. Kada boleh sumbahyang orang yang kasar di belakang orang yang sumbahyang sempurna. في جزء من صلاته, pada bagian daripada salatnya. ولو حتى في التشهد أو في السلام. Meskipun dalam keadaan waktu tasyahud atau pada waktu salam. مسائل في القصر. Ada beberapa masalah-masalah di dalam kasar. Nah, ini ada masalah. إذا شك المأموم في نية الإمام. Apabila si makmum ini ragu tentang niatnya imam. Kita ni kan lah sumbahyang, di mana nang orang nang beperjalanan. Kita ni ragu, kita sebagai makmum, lalu ragu melihat imam ini, هل نوى القصر أم لا. Kira-kira imam ni berniat kasar kah, kada kah? فهل يجوز القصر للمأموم؟ Apakah boleh kasar bagi si makmum? Nah, kita kada tahu pang kan, kalau misalnya sama jamaah kita nyaman aja. Nah, kita sejamaah misalnya ke mana, Hulu Sungai, entah ziarah kubur misalnya, lah, atau ke mana lah, silaturahmi atau ada acara apa, pertemuan apa misalnya. Nah, kalau kita satu kelompok tuh kan nyaman, apa kita kasar kah, jamak kah, jamak ja kah, atau jamak kasar kah, atau misalnya tamam kah? Nah, kan tuh nyaman. Ini kita bajamaah lawan orang lain. Lalu kita bingung, kira-kira sidin ini niat kasar kah kada kah? Sedangkan sidin kada memadahkan. Nah, يجوز للمأموم تعليق نية القصر إذا علم أن الإمام مسافر. Boleh bagi si makmum meniatakan dengan secara ta'liq. Ta'liq itu masih bergantung, Pak ai, niat kasar apabila dia mengetahui imamnya ini musafir. Sementara nah imamnya musafir, musafir pang, cuma kada tahu sidin ini baniat kasar kah, sembahyang sempurna kah. Nah, jadi kita boleh meniatkannya, نويت القصر إن قصر الإمام. Aku mangkasar sumbahyang bila imam mangkasar jua. Nah, bilanya kada, ya sudah kada jua. Itu boleh. أو الإتمام إن أتم. Nah, itu. Boleh, artinya kita kan dalam hati kita, aku sumbahyang fardu zuhur, bila imam kasar, kasar jua, bila imam sempurna, sempurna jua. Nah, itu boleh. Kalau kita kada tahu niatnya si imam. Nya nang repotnya kayapa bacaannya jar. Nah, nang bacaannya ni nang usallinya kayapa? Bah, ini panjang banar ini, Pak, emang usallinya. Usalli fardaz zuhri arba rakaatin in qasaral imam awil itmamin in atamma lillahi ta'ala. Bah, mahapalnya nang ini lambat banar, kada takbir-takbir nang ini. Mun kita dalam hati aja, aku sumbahyang fardu juhur makmuman lillahi ta'ala. Nah, limbah itu kena bila imam mengkasar, mengkasar jua, bila imam sempurna, sempurna jua. Nah, kaitu aja gitu. Kada usah dimasukakan waktu nang anunya tu, Pak ai. Itu kada masuk nih toh, kada masuk termasuk syarat rukun. Artinya kita ya sebelum anu, sebelum kita bertakbir ya, umpat Hanafiah lah satumat ya kalo, karena kangalihan memasukakan itu. Kena pina mempermasalahkan kena tu nang kayapa niatnya jar. In atamma, nah, in atamma apa? Misalnya usalli fardaz zuhri arba rakaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala in qasaral imam awil itmami in atamma. Nah, bah, ini ngalih banar ini, Pak ai. Pokoknya gitu aja, aku sumbahyang fardu asar lillahi ta'ala. Dalam arti kalau imam mengkasar, kasar jua, kalau imam sempurna, sempurna jua. Nah, udah gitu kan. Wa amma idza syakka fi safarihil imam. Apabila inya meragukan lawan imamnya ini, kira-kira nih imam ini musafir kah, orang sini jua kah? Nah, itu. Tapi kawa aja minandui balah. Bila inya pina bajubah-jubah, wah, nih imam ratib nih, imam main ini orang sini jua misalnya. Mun pina basasalawar lepes, kada mungkin orang kampung. Pasti ini musafir jua sidin. Nah, itu. Mungkin kita bisa aja mengira, wah, pina basasalawar nih, kayaknya orang ini musafir nih. Mun pina batatapihan aja, ya bisa jua pang musafir. Cuma tuan guru nang musafirnya. Nah, nya tuan gurunya katuju batapih. Tuan guru tu jarang basalawar, Pak ai. Padahal nyaman basalawar batapih. Nah, itu pang kita di Banjar ni bilanya tuan guru batapih lalu hilang tuan gurunya. Modelnya tu nah ada muruah kaitu nah. Padahal kada apa-apa jua pang. Ulun ingat baik waktu di pondok ulun, kiai seberataan seluruh pimpinan pesantren kumpul seberataan pertandingan sepak bola, kan raminya kaitu lah. Kiai sepak bola, basalawar training jua, Pak ai. Kada batapih, kada. Sepak bola batapih, masuk dalam tapih ngalih banar tu. Nah, itu orang kita ini kadang-kadang, karena terlalu tuan guru banar kada bisa menyesuaikan kita. Kalau olahraga tuh pasti pakai training. Masa olahraga pakai tapih? Tapih itu sembahyang bisa. Nah, itu pakai guring bisa jua batapih. Ada jua orang kita katuju basalawar, sumbahyang basalawar, bilanya guring batapih. Nah, itu ya masing-masing lah, tasarah haja. Bila sumbahyang basalawar tarus, tapi limbah guring batapih sidin. Tanyaman batapih kikira ya kalo. Kemudian masalah yang kedua, mal halatul lati yanqati'u 'indaha safar. Nah, yanqati'us safar fi halataini 'indahuma la yajuzul qasar. Terputusnya perjalanan itu ada dua di sini. Ada dua, nang mana kada boleh kasar. Niyatur ruju' min makisin mustaqillin ila watanihi wa qad baqiya aqalla min marhalataini ila watanihi. Nah, sidin ni baniat bulik sudah. Handak bulik aja nih, kada singgah ke mana-mana lagi. Nah, makanya perlu pai belajar nang terutama nang apa, nang rancak pina tulak-tulak tu nah. Supir biasanya ya kalo nang rancak mudik, belabuh-belabuh nih, ini perlu kita belajar niat ini, apa belajar kasar lawan jamak ini. Bila beniat bulik min makisin mustaqillin, dari tempat nang tu mustaqil tu maksudnya tempat nang ya tersendiri lah. Artinya sidin bukan orang sana. Nah, itu mustaqillin. Ila watanihi, pacang bulik menuju kampung sidin. Wa qad baqiya aqallu min marhalataini. Nah, waktu di jalannya itu tersisa perjalanan kurang daripada dua marhalah atau 82 kilometer ila watanihi, ke kampungnya. Nah, itu berarti sidin kada boleh lagi untuk mengqasar. Ini untuk qasar apa lain jamak qasar ini. Di sini gambarnya سافر من بلده قاصدا أكثر من مرحلتين، ثم بعد المرحلة واحدة نوى الرجوع لوطنه. فهاهنا انقطع سفره وأصبح كمنشئ سفر جديد، ويسبب هذا السفر الجديد لم يبلغ مرحلتين فلا يجوز له القصر. Nah, jadi bila orang sudah rencana bulik, memang perjalanan sidin ini asalnya lebih daripada dua marhalah. Nah, lalu waktu sidin handak bulik itu, lalu di tengah jalan handak mangkasar sembahyang. Anggaplah misalnya sudah sampai ke Banjarbaru, lalu handak mangkasar sembahyang, bolehlah. Itu kada boleh lagi, Pak. Karena dari Banjarbaru ke Banjar ini kada sampai 82 kilo. Buliknya, ini Pak, buliknya, lain berangkatnya. Nah, itu. Ini untuk orang yang mangkasar sembahyang. Nang kedua, نية الإقامة في بلد أربعة أيام. Orang yang berniat mukim pada suatu negeri 4 hari, فأكثر lebih, غير يوم الدخول, selain daripada hari masuknya sidin ke kampung itu dan selain daripada hari keluarnya dari kampung itu, maka sidin sudah kada boleh lagi untuk mangkasar sembahyang. Bila sidin itu berniatlah bermukim di situ, di suatu tempat, lah, نية الإقامة, sidin berniat mukim di negeri itu atau di kampung itu 4 hari lebih, kada boleh lagi sidin mangkasar sembahyang. Nah, bila niat mukim. Nah, makanya orang kita bahaji baumrah, ujar mangkasar aja selama di Mekah lawan di Madinah nih. Bolehlah? Kada boleh, karena kita berniat mukim. Ya kalo? Kira-kira pian berapa hari di Mekah? Rasanya di sini mun melihat dari petunjuk travel nih, di Mekah seminggu, di Madinah 4 hari. Wah, itu kada boleh berarti. Karena kan sudah berencana mukim di sana. Nah, kada boleh kita mangkasar sembahyang, Pak. Ada niat mukim sudah. Nah, ini tuh. Lain kalau kada ada mukim. Kada ada mukim itu misalnya kita ke Jakarta. Pian kira-kira berapa hari Jakarta? Nah, kada tahu am aku, jar sidin. Soalnya ini urusan ini banyak banar. Nang dalam urusan di Jakarta kan sehari sebuting hanya tuntung, tuh selesai jua, kadang-kadang bisa kada selesai. Karena macetnya di jalan ini luar biasa. Bisa jua seminggu. Nah, kalau seandainya kita ada urusan, kada ada niat mukim, walaupun seminggu pun, ulama lain, malah mun ulama lain lah, sebulan pun masih bisa mengkasar sembahyang. Kalau kita masih ada nang diurus sini, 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 sini urusan kita, ya sampai berminggu-minggu, sidin kada ada niat mukim, pokoknya binya selesai urusanku aku bulik. Nah, itu kada mukim pula, kada kawa dipastikan itu, nah kita kada memastikan urusan ini berapa hari baru selesai. Itu masih bisa kita mengkasar sembahyang. Tapi kalau kita nang kaya bermukim itu kan kawa diperkirakan gitu nah. Misalnya kita ke rumah mintuha misalnya, di rumah mintuha ini ya insya Allah jin di rumah mintuha ini anggaplah handak mukim di sini 4 hari atau 5 hari. Nah, itu bila sudah lebih daripada itu kada boleh kita mengkasar sembahyang. Nah, jadi niat mukimnya itu sudah menggugurkan kita kada kawa lagi untuk istilahnya itu untuk mengkasar. Ulangi lagi, نية الإقامة في بلد. Niat iqamah pada sebuah tempat أربعة أيام, selama 4 hari, فأكثر lebih, selain daripada hari غير يومي الدخول والخروج, selain daripada hari masuk sidin dan hari keluar sidin. Jadi jangan dihitung hari masuk dengan hari keluarnya tuh. Nah, bila lebih pada 4 hari, kada boleh lagi sidin mengkasar sembahyang. Maka sembahyang dilaksanakan dengan secara tamam. Maksud tamam tuh sempurna, nang kaya orang jua tuh. Tapi baik mun kada ada gawian jua di sana. Biar hari ini datang hari ini mau ke hari ini misalnya handak tamam, bagus jua. Kada ada gawian, tinggal ongkang-ongkang kaki aja di rumah gitu nah. Apa jua. إذا أقام في موضع لقضاء حاجة. Nah, apabila sidin ini bermukim pada sebuah tempat untuk menunaikan hajat, يتوقع قضاءها في أقل من أربعة أيام. Artinya, hajat sidin ni bisa terlaksana kurang daripada 4 hari. Fata'akhkharat, lalu sidin menundanya, fayajuzu lahu tarakhus ila 18 yauman. Ternyata tatunda lebih daripada itu, maka boleh baginya rukhsah untuk mengqasar sumbahyang itu sampai 18 hari. Nun ulangi. Idza aqama fi maudhi'in liqada'il hajat. Sidin kan badiam di tempat itu karena ada hajat. Nah, karena ada hajat ya, ada urusan apa, urusan apa, urusan apa, mungkin ada penataran kah, atau ada pelatihan kah sidin. Nah, ini. Jadi ternyata hajat sidin ini lah diperkirakan itu kurang daripada 4 hari. Maka ternyata fata'akhkhara, tertunda, tertunda, tertunda. Boleh bagi sidin kalau tertunda terus itu mengqasar sumbahyangnya sampai 18 hari. Nah, itu diperkirakan kan 4 hari aja, soalnya tertunda-tertunda. Ya, itulah kita kada tahu urusan tadi. Hukmul qasar fis salatil maqdiyah. Nah, ini. Mun kita pertanyaan ini, paling masih kada tuntung-tuntung lagi nah. Kita habisan qasar lo lah. Kena sudah qasar, kena hanya pertanyaan kena. Iih, jadi biar kada anu, kada apa. Pas pian takunakan kena kitabnya kada tabaca. Nah, itu. Pian sudah tabaca tuh dia handak pian batakun kada jadi pian. Mudahan ai kada jadi seberataan gitu nah. Banyak banar mengingatakannya bae. Hukum mangqasar dalam salat maqdiyah, hukum mangqasar dalam sembahyang qadaan. Nah, kita ini kan punya qadaan. Nang kaya apa mangqasar? Bolehlah kita. Nah, di sini dikatakan yajuzu qasrus salatil faitati idza fatathu wa huwa musafirun wa arada an yaqdiyaha wa huwa musafirun. Wa amma idza fatathu wa huwa muqimun wa arada an yaqdiyaha wa huwa musafirun, au fatathu wa huwa musafir wa arada an yaqdiyaha wa huwa muqimun, fala budda minal itmam min kiltal halataini. Nah, ini Pak. Jadi ulun bahasakan kita. Hukum mangqasar di dalam salat nang qadaan. Hukum mangqasar salat qadaan. Kita ini kan ada bisi qadaan. Bolehlah qadaan itu diqasar. Nah, itu aja gin bahasanya. Nah, lihat pada kondisinya. Hukum itu kan berbicara pada kondisi. Apalagi kenapa kalau kita membahas masalah Jumatan pian. Ya nanti Hulu Sungai itu tuan guru, tuan guru kada bataguran. Ujar tuan guru kada sah Jumat ikam to. Ujar sidin sah aja. Ayo, masjidnya basubarangan sungai. Nah, ini kena kita bahas bae. Ini nang tuan guru madan kada sah tu bujur jua pingkutan sidin kitab nang ini. Cuma kan kondisinya sudah kada nang kaya bahari lagi. Nah, itu Pak ai. Mun bapingkut di kitab ni pian, bah, iyaam sudah. Kurang-kurang tuan guru, tuan guru bataguran lagi sidin. Terus inya kada diumpati tu masjid situ, di situ kada sah bajumat di situ. Bah, iyaam dah bah ini. Bilanya bapingkut kitab ni pian kada sah Jumatan. Ini Al Mukminin ini bisa kada sah karena tu ada Masjid Mujahidin, tu ada di Bina Benua kah tu ada masjid. Umpama tu, mun kita bapingkut kitab ni, iyaam sudah. Wah, ini gawat banar nih, Pak, ini. Inya memanglah hukum itu berbicara pada kondisi. Nah, lihat kondisi, Pak, hukum itu kebanyakannya, hukum itu bisa berubah karena kondisinya nang berubah. Cuma kada seberataan, Pak. Nah, itu. Nah, nang kaya ini nah. Bolehlah sidin mangkasar sumbahyang nang tatinggal, apa, boleh mangkasar sumbahyang tatinggal. Yajuzu qasrus sholati, boleh mangkasar sumbahyang nang tatinggal, iza fatathu, apabila inya meninggalkan sumbahyangnya itu, wa huwa musafirun, sidin dalam keadaan musafir, wa arada an yaqdiyaha, dan sidin handak mangqada sumbahyang tatinggal itu, wa huwa musafirun, sidin musafir jua, boleh aja. Nah, misalnya lah kita ke Mekah, waktu di Mekah itu kan, waktu di pesawat kada sumbahyang sidin. Nah, juhur, asar kada sumbahyang. Kena pas sudah sampai di mana misalnya handak bulik kena dikosar sidin, bolehlah, boleh. Asal waktu mangkosarnya itu kita dalam posisi perjalanan. Bilanya kita meninggalkan sumbahyang nang dalam keadaan beperjalanan, mengqadanya kita sudah kada beperjalanan, kada boleh mengqadanya dengan cara kasar. Walaupun sumbahyang yang ditinggalkan ini sumbahyang nang kita dalam keadaan perjalanan nang boleh mengkasar. Tapi kita mengqadanya di rumah kita misalnya, kada boleh kita dengan cara kasar, tapi harus dengan cara tamam. Jelas lah? Nah, sebaliknya, nah, sebaliknya. Wa amma idza fatathu, apabila, dan adapun apabila dia ketinggalan sumbahyang, wa huwa muqimun. Sidin waktu tatinggal sumbahyang ini dalam keadaan bermukim, artinya dalam keadaan kada beperjalanan. Ya, kayak di rumah aja lah, biasa-biasa aja, tatinggal sumbahyang. Wa arada ay yaqdiyaha wa huwa musafirun. Sidin handak mangqada sumbahyang dalam keadaan musafir. Au fatathu, atau sidin, nah, ini kebanyakan kena kada paham, nah. Apabila kita ketinggalan sumbahyang dalam keadaan mukim, artinya kada dalam perjalanan, lalu handak mangqadanya kita waktu musafir, maka kada boleh sumbahyang nang tertinggal di waktu dalam keadaan mukim, kita qada dalam keadaan musafir dengan cara kasar. Jelas lah? Nah, itu. Begitu juga sidin ini ketinggalan sumbahyang waktu musafir, handak mangqadanya dengan cara musafir, dengan cara qasar, sedangkan sidinnya kada musafir lagi, kada boleh jua. Nah, jadi bila sumbahyang itu misalnya sumbahyang nang kita dalam keadaan musafir tertinggal, buat ini kan kalau tertinggal musafir ini boleh jamak kasar, boleh kita menggawi jamak kasar jua kalau kitanya musafir. Nah, bila sumbahyang nang tertinggal ini misalnya waktu kita mukim, berarti kan sumbahyang mukim ini sumbahyang dalam keadaan tamam, lalu kitanya musafir, kada boleh kita mengqadanya dengan cara kasar, karena sumbahyang kita dalam keadaan tamam. Nah, nang kayak itu. Nah, contoh keduanya ini kada boleh. Jadi nang bolehnya tuh bila kita musafir, tinggal sumbahyang, boleh kita qasar kalau kita musafir. Kalau kita mukim, misalnya tertinggal sumbahyang, kada boleh kita mengqadanya dengan cara qasar, harus dengan cara mukim, walaupun kitanya musafir. Nah, ini itu. Sedikit lagi poinnya. Tu pang belajar fikih ini harus membaca masalah terus, Pak. Idza syakka fis shalah, apabila orang ragu dalam sembahyang, hal fatathu fis safar am fil hadar. Sidin ragu apakah tertinggal sembahyang ini dalam perjalanan atau dalam keadaan hadar. Hadar itu maksudnya dalam keadaan kada berperjalanan. Fala yajuzu kadzalika qasruha. Kada boleh jua sidin mengkasar sembahyang. Nah, sidin nih ragu, ya sidin sumbahyangku nang tertinggal dua sumbahyang zuhur asar tu samalam tu rasanya perjalanan kah kada kah? Nah, ragu sidin, sedangkan sidin posisi sidin dalam keadaan musafir. Kalau nang kaya itu ragu, qadalah sumbahyang itu dengan cara sempurna. Kada boleh mengqadanya dengan cara kasar karena adanya keraguan pada hati pian misalnya. Idza kana li maqsadihi tariqani. Pulang. Apabila tujuannya itu ada dua jalan, tawilun wa qasirun. Nah, perjalanan ada dua, ada perjalanan panjang, ada perjalanan pendek. Wa salakat tawil, ternyata nang dituju ini menelusuri jalan yang panjang. Fahal yajuzu lahu qasrus shalah fihi am la? Ini kan tujuannya ada dua, ada jalan panjang, ada jalan pendek. Nah, gitu. Misalnya kayak apa ya, lah? Kita misalnya ke sebuah tempat hulu sungai, misalnya, misal aja nih, kalau kita jalan Marabahan, ini kada sampai mengkasar. Kalau kita jalan hulu sungai, ini kawa kita mengkasar. Nah, dua jalan kalau. Nah, sakalinya sidin mengambil jalan yang panjang. Nah, ini kan ada dua jalan nih. Ada jalan pendek, ada jalan panjang. Salaka hadzat tariq, lalu sidin karena dua tujuan ini, salaka hadzat tariq li gharadin sahihin. Sidin menelusuri jalan ini dengan tujuan nang benar, kasuhulati thariq. Karena dengan jalan panjang ini jar sidin bujur ai jauh lah jalan ini nah. Salaka thariq li gharadi syaikh. Kasuhulati thariq, karena mudah perjalanannya, aman perjalanannya. Nah, fayajuzu lahu shalah fihi, maka boleh, fayajuzu lahu qasru shalah fihi, boleh sidin mangkasar sumbahyang pada waktu. Wa amma idza kana la gharada lahu fihi fala yajuzu lahu al-qasar. Jadi gini, ulun ulangi lagi nah. Tujuan ini ada dua, Pak, ada dua jalan. Jalan panjang, jalan pendek. Nah, lalu sidin maambil jalan panjang. Bolehkah kita mangkasar sumbahyang padahal ada jalan nang pendek? Nah, lalu sidin menelusuri jalan nang panjang, menelusuri jalan ini karena ada, memang tujuannya benar. Walaupun jauh di sini, tapi nyaman jalannya. Nah, walaupun jauh tapi aman perjalanannya, maka boleh sidin mangkasar sumbahyang. Padahal jakanya handak jalan pendek kawa jua. Cuma jalan pendek ini mungkin jalannya sakit, kurang aman. Memang pendek pang, kada mangkasar sumbahyang, ambil sidin nang jauh. Nah, itu boleh. Wa amma idza kana la gharada lahu fala yajuzu lahul qasar. Tapi bila tujuannya kadada, nah, kadada tujuannya, handak raun-raun aja, maambil nang panjang. Nah, itu tuh kada boleh di sini. Jadi harus ada tujuan. Nah, itu. Nang kedua, idza nawal qasra, apabila dia berniat kasar, wa aradal itmam asna'a salatihi. Sidin berniat kasar, lalu berubah apa? Berubah pendirian, handak sumbahyang sempurna di tengah-tengah sumbahyang. Duna hajatin, kadada hajat, fayajuzu lahu dzalika. Boleh sidin melakukannya. Bila sidin tu berniat kasar, lalu handak sumbahyang sempurna di tengah-tengah salatnya, tanpa ada hajat, maka boleh sidin melakukannya. Artinya melakukan kasar itu. Kemudian, idza safaral abdu ma'a sayyid. Nah, apabila berperjalanan seorang hamba bersama tuannya, waz zaujatu ma'a zauji, atau suami istri sama suami. Wala ya'rifani maqsidas sayyid waz zauj, tapi kada tahu si hamba ni kada tahu ke mana bos ni berjalan, atau bini ni kada tahu ke mana suami ni jalannya, arahnya. Nah, ulangi lagi pula. Ada hamba lawan tuan, Pak ai. Jar tuannya, jar bosnya, "Kita musafir hari ini." Handak betakun jauh kah apa parak kah? Kada wani, soalnya bosnya penyangitan banar. Jadi umpat bos aja dah. Nah, ini kita kada kawa pai mangkasar sembahyang. Jauh kah parak kah? Nah, kada wani kita nah. Atau bini lawan laki, ujar nang bini, "Manya, siapakan baju, siapakan ini, kita musafir." Ke mana abahnya? Ayo umpat aja musafir, jangan banyak pander, musafir. Nah, ini ngalih banar ini. Jadi, kada tahunya. Handak betakun, ditakuni ngalih misalnya. Nah, ini tuh. Maka kada boleh sidin untuk mangkasar. Bolehnya kapan? Nah, fala yajuzu lahuma an yatarakhasa, maka keduanya itu, si hamba lawan si bini tadi itu, kada boleh inya mendapatkan keringanan untuk mangkasar qabla mujawazati marhalataini, sebelum inya melewati dua marhalah. Illa in alima annahu yablughuhuma, kecuali inya sudah mengetahui itu sudah sampai. Nah, jadi orang nang kada tahu ini, Pak ai, kada boleh inya mangkasar sembahyang. Sakalinya, wah, lewat Barabai, lewat Amuntai, bah, ini berarti jauh, ndak boleh mangkasar. Nah, kalau ai misalnya kan kada sampai ke situ karena kada tahu, jadi jangan dikasar dulu sembahyang sebelum kita melewati batas dua marhalah. Wallahu a'lamu bissawab. Sudah, Pak ai lah. Kada sepertian gin, Pak lah. Cukup dah waktunya, ha. Ini bisa jua akal-akalan ulun biar ditanyai ini, bisa jua ini. Soalnya,